Witajcie, moi roztomili. Wojna w Europie nie ucichła, a wręcz odwrotnie, nasila się. Na razie to działania wojenne są na Ukrainie, ale już tam zaczynają Rusy coś kombinować w sprawach Przybałtyki. No, tam na szczęście jest NATO. Może to wreszcie skłoni mocarstwa światowe do zagrożenia Rosji, że jak nie przestanie robić haje, to dostanie w pierdol. Mam taką nadzieję, choć wszystko wskazuje na to, że wojna skończy się na działaniach, przynajmniej na razie na działaniach na terenie Ukrainy. Stamtąd do kraju, w którym mieszkamy, już przyjechało 1 000 000 uchodźców, kobiet i dzieci. Jak się skończy ta wojna, jak skończą tam już strzelać, to przyjadą też łodnichopy. Wiem, że mogą się wedle dobrej woli te familie udać nawet do Portugalii, Hiszpanii, Francji, Niemiec. Tam co prawda dostaną lepszy socjal, ale to nie są ludzie, co mają dwie lewe ręce i im się robić nie chce. No to są ludzie, którzy chcieliby mieszkać u siebie. Bez to jest taka rzecz, że większość z nich, tych co citnie do Polski, ostanie w Polsce. No jest to wielki wysiłek do nas, obywateli Rzeczypospolitej. Jest to wysiłek do państwa polskiego, które jest zarządzane w sposób totalnie nieekonomiczny, w sposób taki, że może się to skończyć katastrofą gospodarczą. Ale z drugiej strony ci ludzie, jak tu przyjadą, i to znaczy ci, co już tu przyjechali, ci co jeszcze przyjadą, to będą chcieli zarobić. Jest szansa w tym wypadku na boom gospodarczy. Ale pod warunkiem, że będzie to za co go robić, że będą na to pieniądze. Jak na razie Unia Europejska niezachętnie by chciała dawać pieniądze, szczególnie tym rządom, jakie mamy teraz, które pokazały, iż zadłużyły Polska z $1 biliona na $1,5 biliona w przeciągu pół roku. Ten bilion to już jest niewyobrażalna kwota do spłaty. A jak tak dalej pójdzie, to wtedy będą 2 biliony. Bo nie widać racjonalnego działania ze strony elit rządzących naszym krajem. I bez to musimy się już zastanowić, co zrobić, czyli jak się pozbyć tych rządzących, żeby pieniądze przyszły z zewnątrz w postaci pomocy dla Ukraińców, dla narodu ukraińskiego, który będzie mieszkał w diasporze w Polsce. Bo są potrzebne na to środki tak niewyobrażalne, że Polska ich nie jest w stanie wygospodarować. Ale z drugiej strony w Polsce jest dość placu, żeby wybudować mieszkania. Można otworzyć produkcję rozmaitych rzeczy, które teraz nie będzie produkowane na Ukrainie, bo Ukraina jest coraz to bardziej dewastowana przez ruskie wojska. Może się okazać, że nawet jak Ukraina wygra ta wojna, to nie wszyscy Ukraińcy będą mieli do czego wracać. Że będą zmuszeni zostać tutaj na zachodzie, szczególnie w Polsce. Czego im życzę, bo to nie jest najgorszy kraj do życia.
ale też nie najlepszy. Można razem z nimi zbudujemy jeszcze lepszy, poprawimy to. I no ja się boję jednej rzeczy, że po tej fali pomocy, jak zaczniemy biednieć, a już zaczynamy po leku, bo to widać na tanksteli, widać we sklepach, to ludzie zaczną przezywać, że to z powodu Ukraińców. Nie z powodu Ukraińców. Główny powód to jest ci, co nami rządzą. Drugi powód to jest Rosja, Federacja Rosyjska, która prowadzi wojnę. Jak chcemy kogoś nie cierpieć, to ich. Z Ukraińcami musimy współżyć i dobrze żyć. Ja wiem, że Polaki mają tam złe doświadczenia na Podolu. No ale Ukraińcy też mają złe doświadczenie z panami polskimi. Przecież to na części galicyjskiej. Tak nienawidzieli panów, słusznie zresztą ich nienawidzieli, chłopi. A chłopi to przede wszystkim byli tam Ukraińcy. Trzeba się zastanowić, skąd się to wzięło i trzeba to puścić w niepamięć. Bo ani dzisiejsi Polacy nie odpowiadają za grzechy swoich starożków, ani Ukraińcy nie odpowiadają za grzechy swoich stazików. Ja wiem, że jeszcze są tacy, co pamiętają te bandy UPA tak zwane, co mają niezabliźnione rany, ale to trzeba schować. My też Ślązoki mamy niezabliźnione rany i jakoś poradzimy to chować. Owszem, pamiętamy, obchodzimy Dzień Tragedii Śląskiej. Ukraińcy też będą obchodzić Dzień Tragedii Śląskiej. Polaki Dzień Tragedii Wołyńskiej czy innych tragedii. Trzeba o tym pamiętać, ale nie wolno rozdrapywać tych ran i nie żeby one już krwawiły, a przede wszystkim nie siejmy nienawiści, bo za niedługo ta nienawiść może być. Na razie ona się no tak pokazuje mało kaj, ale zawsze może wybuchnąć. No to w tym filmiku byłoby na tyle. Do już zaś.